ntate Nkabikabi le hlomphe komiti ya hae ya sebetsang le yona, komiti ya naha, komiti ya naha ya mafumahadi, komiti ya naha ya batjha, komiti tsohle tsa mabatowa a ka lebeleha ka hare ho naha, ka seka dikomiti tsa makala. Empa ka kopulo le hlomphe lona ka ho fetisisa le analetse memo ena eo ba diphatlalatso ba Lekgotla la Kobotata a entseng ka tlaela komiti ya naha re ke re tlo tla arolelanang ditaba tsena pele re ya Keresemeseng. Bomme le ntate, ho bohlokwa hore ke ne ke le tsebise beng ba ka ha ke tseba hore ya ba tseba. Ke ntate Nkabikabi, ke moetapele wa Lekgotla la Kobotata eno a rwetseng sepodisi se pele sa Twana. Ebe ka letsohong la e leng tshehadi ke ntate Samiyane Ntsekele, ke motlatsi wa moetapele. Ebe modulasetulo wa Diboka ke nna ya ntseng ya bua, ke le Dikelediso Moseleng. Mokakaretso ke ntate Thebelo Kwatle, le nyena a ntseng a lo shima letsatsi le letsatsi. Pela hae mona ke ntate Mphonyana Lemosaena, le mo tseba re sebetsa le yena nako le nako. A theko ka mane ke Mmemanta Iphoofolo, ke Mamatlotlo wa komiti ya naha ya mafumahadi. Tjhe, ha re a fella ditho tsa komiti ya IEBC tse kgethwang sebokeng di 10, empa ka mabaka a mosebetsi wa rona Kobotata ba ntse ba tswile ka dithumo tseo ba di fuweng lefapha ka ho tshwara boithuela le ho etsa dintho kaofela. Ke kopa ha ke buile hakalo hleleng ba ka seke ka molelele, ke kgutlele tafoleng ya moetapele le ba tshwantseng le bona ho ya le senyena re tswa le kae ke tla kgutla hape ka nako ya dipotso. Hello banate, ke le amohele ba koloi ba phatlalatsi ba ditaba komiti ya heso e kgolo eo ke tshwarisaneng le yona mosebetsing mona wa hore ke re tlo kwalang selemo le lona re ke bue ka ditaba tsa naha. Fela ke lakatsa ke qale ka tsa Kobotata ha kgutshwanyane fela ke feta. Lekgotla la bo rona la Kobotata le la thewa ka selemo sa 2006, le thewa ke mothehi le moetelli wa lekgotla leo Ntate Thabane ho fihlela ka 2020 ha beha meja fatshe. Hangata ke re ka hopotsa Basotho hore na Kobotata e theuwe ka sepheo se feng, e lakatsa ho fihlela eng, e se e fihletse eng, ho setse eng tse ntse di saletse morao. Ke qala ka ho fa Kobotata molaetsa o mofutshwanyane hobane re ntse re le leetong re le Kobotata. Ke na le komiti ya haeso ke ena phela ka mona ka letsohong le letshehadi, na le motlatsi wa moetapele. Motlatsi wa moetapele ke mo fuwe ke Kobotata Sebokeng, ba mo kgethile ka dipalo ya ba wa hlola hore e be motlatsi wa ka. Ke batla taba ena e kene ho Kobotata hobane ha ke a kgetha diele bona e le Kobotata ba mo kgethile, ene ke batla ba re thuse ho sebetsa re tshwarane ka matsoho le motlatsi enwa wa ka eo nna le nna re ntse re sebetsa hantle ho fihlella hona jwale. Empa e le hore bona ba rata ho batla ho fana ka setshwantsho sa hore kana re sebetse hantle. Ke ba hopotsa hore ke bile ka hara dintwa tse ngata haholo tsa Kobotata, ke di tseba kaofela ho tloha 2018 ho fihlella ha bile di re tsukutla ka 2019 le 2022 ne ntse ke na le yena Ntate Ntsekele. Re la re dula fatshe ra eletsana hore e nngwe e etsang hore be lekgotla la rona la dipolotiki le a ameha le a tshwareha ke dintwa. As a result, ha re tshwarana ka matsoho ho qoba
ntwa tsena. So balatedi ba rona mona ke bua le Makgobotata ke bua le Basotho, re feng chance ya ho leader lekgotla lena re le kgodisetse ka hare ho puso. We are headed there ko hona mo re yang teng, but ha ntse re kena dipakeng mona ka dikgopiso tsa majwenyana, pace eo re batlang ho fihla mo re yang e tla ba butlenyana ha ena ho ba telele. Ke kgutle ditabeng tseno, ke bontshe hore re lakaditse hore ha selemo sena se fela re ke re bitse baphatlalatsi le baqolotsi, re ke re tlo shebisanang ditaba tsa naha ena. Re tla qala ka hore lona le baphatlalatsi le baqolotsi ke kgola le a hopola hore ka hare ho tlhopho botjha na le moo le featurang kapa hona le moo le kenang teng, mme ditaba tseo ne re lakatsa hore ke re tlo di qoqang le lona. Ra ela hloko hore ha o qalwa leeto la tlhopho botjha le lefapha la baphatlalatsi ile batla hore lefapha lena la lona le etswe professionalize, ha ebe ke sebedisa mantswe a ne ke a kadimang, mo le neng le la sisinya hore ho thewe media council le media ombudsman hara tse ding. Re kolla tsena hobane ka lehlohonolo di fitile ka hara sehlomathiso sa bo 10, 10th Amendment to the Constitution Act number 67 of 2025. Sena se bolela hore jwale ho lokela hore ho etswe melao ya Parliament, Act of Parliament, o tla thusa hore ditsi tseo di sebetse, mme le tseba bohlokwa ba ditsi tseno ntlheng ya setshehetso mosebetsing wa lona. Nakong eo ho sebetsanang le molao oo wa lona, re kopa hore le se tshabe hore atamela re le ABC mo e ka bang ho ena le dintho tseo le hlokang hore di tshehetswe ke maparamente a ABC. Re tla le tshehetsa morerong eo ya lona e le thusang ho ntlafatsa, jwalo ka ha re lemohile hore ka hara sehlomathiso sa bo 11, 11th Amendment Bill to the Constitution, ho ntse ho ena le dintho tse amang media jwalo ka freedom of expression le access and receipt of information. Ditemana tseo re tla di fa tshehetso re tsebe ho ba le lefapha la media le sebetsang mabaleng a bataletseng molemong wa demokrasi ya naha ya rona, eo re dumelang hore ka hara yona media ke enngwe ya ditshiya tse kgolo. Ha media o lokolohile o sebetsa ka boikarabello, demokrasi e tla hola. Tsena di tliswa ko hore media wa rona o se wa tshoswa, hobane media ke leihlo la setjhaba, ke leihlo la setjhaba, ke leihlo la mmuso. Mmuso o etsang accommodate media o nolofallwa ko hore ba bone diphoso ka pele, empa ha mmuso o ka wa tshaba criticism, o bolela hore o tla ya dimelong ka pelenyana. Re fihlile mafelong a selemo sa 2025, e leng selemo se bileng boima ka ho fetisisa ho setjhaba sa Basotho. Basotho ba tlo ja Christmas e bosula ka lebaka la boima ba bophelo bo tlisitsweng ke bofuma bo aparetseng naha. Re itse re ke re tlo arolelana le lona hore na selemo sena se fela re ka supa dintlha dife tseo re ngongorehileng ka tsona, mme le tsona tseo re bonang e le tiisetso. Basotho tlokotsing hore ebe ba phethela selemo sa 2025 ka bodutu. Rata ho summarize hanyane ka nna ba tla etsa hore tse ding tsa dintlha tlase mona ntatesi a ke fihla ho tsona be se pila ka dithetsa hore media wa haeso kgabane le Basotho ka kakaretso re loketse hore be setjhaba se nolofallwang ke ho mamela ditaba, re di mamella ho di utlwisisa, re di mamella ho di utlwisisa, re se ke ra di mamela ka leihlo le negative jwalo ka ha e le tlwaelo kontinenteng ya Afrika mona kaofela.
ko ga Lesotho le aparetswe ke tlala ya Bojadikatla se re hlalosa fela go hopotsa molomo ditaba go boima ka hare go naha ya Lesotho. And ha re tshotjena re a be re re mmuso o ke o ikeletse ka tsela e nngwe di-resource nyana kapo ditšhelete tseo ba nang le tsona ba dule fatshe ka hara kabinete ba di qhalakanye ka sebopego se tla etsa Mosotho e mong le mong a be le mokgwa wa gore na o kopetsa jwang re ya di-Keresemeseng hona tje rona e ka nna bana ba rona ba la dipalo tsa Keresemese e ka nna ba na le ntho ba tlo e ja ka Keresemese but ke a kgolwa over 65% ya setjhaba sa Basotho e mong ehlile ha a tsebe le gona dipakeng tsa go batla dijo le go batlela ngwana ha ela e se di-flops nyana fela tsa shopong ye cheap ma tlameha mo ga go prioritize ke go feng a thetsane bana le batho ba malaene ha ba ileng ba ha ka tšhelete tsa bona tsa phungola ha ba fokotswa merafo e kwala go malaene ya batho ba sebetsang difemeng ba tla ba hira mona nna mphe two malodi ke tsebe gore le nna ke be le dijonyana tse ke di jang a le ka lanka thoho fela la ya hathetsane ke tlo fumana go bogolo ba malaene a kwetswe gobane batho ba neng ba sebetsa difemeng ba hirile mono ba feletswe ke mesebetsi ba kgutletse mahae line e tla mona officing ya bana ba tebeletsweng di-school fees bana batswadi ba ntse ba isa sekolong ka yona tshepo ya gore bana ba rona ba tata ba fetola maphelo ana rona boima ha ba kene sekolo ke line e tshabehang eo le rona re kgetha ba feng re sia ba feng tla fumana le yona ntse le ntho e thata bo tshabehang re ka nna ka se ke ra e fila taba eno bane ka nna ba di-officing tse ding ha go kokoke ke ka hona re reng Lesotho le aparetswe ke tlala e tshabehang ya Bojadikatla re na le bona bana bano ba ntseng ba kgotlanyetswa di-school fees a ye form 1 kapo grade 8 ya main grade batho ba tlo ba fihla grade 10 ka mokgwa di seng di bitswa ka teng ha ba dula fatshe le ngwana e tsang grade 10 eo hona jwale wena o le motho wa meding wa mo etsa interview then o bapisa le nako eo wena o neng o kena sekolo le tlo bona gore ntse re a pele re le naha but we really don't know mo re yang teng na ke ho kae le tlo bona ene e qala ka media e qala ka Mosotho e mong le mong a nang le boikarabello to see kapo go bona gore ha re ke re ruteleng bana ba rona gore motho a lo hirwa public service a tsa ba tseba le gona o isa Lesotho direction e feng from mo a tla ba ntsha ke ya bench le mo kena ena believe me ke na le doubt ya ona le direction e ba ka ba re isang go yona because curriculum ya rona ha e re jwetse le hantle gona hantle bana ba bantse ba ithuta eng mo interview fela mo tsele thote simple fela line nyana tse pedi tse tharo a ngola ka Sesotho ka boka sekgowa tsona na o tlo swasi a sitwa le go ngola a tshwere pen gobane ho introduce system tse ntšha tse o tweng ha o sana bana ba failang so le matitjhere a kgathala matla you are not sure whether what is ka classing because at the end of the day ba tlo ya pele ka ofela e re society ya rona tetello ihlile re ya le fifing la le ngope leo go sena ngona le motho ka tlangela economy ya naha e. And the question is gona who actually has to be responsible e sebetsa le ditaba tse na le koduba ya tlhokego ya mesebetsi go batjha ba naha ya Lesotho. It sounds like a joke e ka re ke ntho e kang ba re soma tona go lo matekane fela le ha o pheta Facebook una le batjha ba tle ba sireletsa ba re leshano ba tseba gore ka nna ba bona ba ntse ba fuwa di-peanuts nyana le mafoforetsana ntse a wela tafoleng go ba sireletse and they are not being fair go batjha ba bang because ba lebeletse gore le bona e ba ha ba qetile dikolo ba fumana mesebetsi ona go lo ha tswa gore a nke maike a le ditse lona batho ba medi ena le tsona report tse a go tloetsa mesebetsi e 72,000 a khutla ka moga beke ya go tloetsa e 62,000 ebe ha o tutubetse fela go batho ba ba kgethile ntona golo ba ntse matlo mo kgetha hape go sana le bona they know gore tona golo is not telling the truth ke le shano
o ke kwa create mesebetsi e mekalo re sa ka ra bua ka hara parliament hore na le budget e kana e tlo fa bana ba kana mosebetsi 72,000 ke palo ya ditoro e hlokang hore mmuso o hlaphoelwe o e rale hantle empa ho bana le foundation ya rona ya thuto e ya tsherema believe me ha go kulo go nta le tunagolo o mpa re qotlisa fela re dumela ka theory re mesebetsi e 72,000 ne tla fihla ka bona ba re July mohlana ba bu re December hona jwale and a se le issue we buile o fitile a se le issue o tla bua e nngwe ha go mohla parliament e fitisitseng tšhelete o thweng 18 million ke ena jwale o etse breakdown re tlo patala ngwana le mong 1,500 gore tšhelete ne yane le bana ba 72,000 then ha re beile 18 million mo then di 1.5 tsena di tla kwala ebe ga yuko ebe parliament ya e fitisa then ha go tlo kwetla mesebetsi ne ka lo re le definite ba di ya pheta ke re le setšhaba re dumela taba e ne buang ke tunago ha le pheta di recording tsa lona le nedi e tlo fumana ma tshulu ba there is not even a single trace abana bo tumba here government e current ntse hira ka sebopeo sela sa go bana ba home affairs ba fumana di contract mo tla di fedile mo kene ba bana ba koloke public service mane o be le bana be sa le ba qeta ye le ka 280 260 e be le today banze ba kolokile mono ntse go kena bana ba politiki la ga shapua ke ba sotho mona ba re fositse re la ga hata ka lebata ke a tseba go le tlohana ka ofela gore this is the worst government esa tswa fe mo motho be minister e monnyibe e be mo parlamente e be family ya bona ya di embassy gore the entire family ya benefita re ntse re na le crisis e teng le ha ba e different no ba believer ke hlae ke le shano hore e mong ke le tona e mong ke mo parlamente e mong ile embassy the same family di resources tsena tse nyane tse teng ha di a rolwe evenly di share ke a certain clique ya di individual hangebe ke tsege ha o tle le shano ga ithole because ga nna ba tufi ya lefatse se fetwile e be ile ke gona ba le shano ha o hira no se weso like that number 2 okay that dielo se ntse ke pheta mane tshilafatso ya mafapha a tshireletso ka khiro ya sepolotiki ile wa etsa la ka selemo se seng mane masebu mole o koloke bana ba fetang bo 50,000 o tholo hiwa o mafes ke hopola la hantle gona go mafes ne rana ke political party fe kana go e ya motho mo wa zanga te ka bile khopo ana bana ba kolokile mmo ana ba ituletse letsatsi mo ba senyana go so ntse go na le batho ba hiruwe mo tlo ngwa 3,000 fela mo go inketse batho ba dipolitiki ba batwe it's a very bad thing re tla go stop government ene ntsha ya semati kana e iketela re tsene tla ba pale ya maoba ba kgethwa ba batwa ditlipi di teng tse di potolo ba RFP ada le ditsa go bana ba ne ba khobokane mo antse ba hatana makwanyane mo ba tseka go hira ne le formality fela go no so ntse go hira ke lona ke shona le tsona ditlipi tse ntho e ba neng ba re go ba re tlose batho ba DC re go ba re tlose batho ba ABC re tlo kenya batho ba tlo ka ba hira batho ka mokgwa o transparent believe me o bula ba ba sentse ba tsaya kwa go ha le fitla mona la sebetsa le komiti ya la batho le hirile bana ba dinyatsi tsa lona ntse re na le tweets it says ditriki tsena tse le shume bana ba fitle ba koloka mo ya ba go fitwa go nkwa batho a sa tshwanele ka matlong bana ba fitle ba koloka ba thulana mo ba go bala mo go pola mo nganyolo wa service o entse form 5 ya ba wetsa certificate sa for voting go gadila muni service ntse ke na le matsapo ya hae ha re la ka sia mo sebetsi ka nne wa ke re ke tlo koloka ne se ka di comment because go rona ke tsebana ka re you are wasting your time
dikgeo tse di entswe fill up. Naha ya Lesotho e boemong bona bo e leng ho bona because e hloka re le Basotho much as re le batho ba dipolotiki re ke re beng le lerato la nnete le hore tla itjwetsa hore a ke re ntate tshehla ke etsa mohlala o le motho wa media professionally o lokile he ha e bole a re pinda le tshehla ka lo go nke ko nke because ke tlo ha ka ra go sebetsa le wena ka hara government e tlo tla go etsa mosebetsi o tsileng matsoho. Procurement ya rona we spent over 100 million more than rega sebedisa 15 million fela ha re procure all over the world re mona ho rekiswa di laptop ka 20 ranta mona ho rekiswa di tablet ka 5 maloti so that 80 million ya safe ya to create a mesebetsi but we spent 100 million o fumana di laptop ka ditsela tse corrupt re file motho system ya hore a fihle a procure ho tsebe ho lo share di individual tseo ho phelang batho ba around batho ba itseng batjha ba balwang ka dikete tse 10 ba ile ba bokangwa ditsing tsa sesole ka tshepiso ya ho tla hirwa. Bana ba ne ba kolokile mo ona la le monga ka fanang ka bopaki ba hore ke pola ka Afrika fa mpuwa wane ka habo ine ka nna ba re tla di bua le di allegation ebe ho thwe bua le sha re ka ha di WhatsApp group tsa mabatowa tsa RFP o bula ba sentse ba lwana go nkuwe nyeo ha wa nkwa nyeo e ba go hona re bule yang ho batho ba bane ba kolokile mo le le tshenyo ya nako taba tse nyarosang tse amang ditsi tsa bophelo tsa dikereke Charlie mebuso e fitileng ile a ikeletsa hore re hloka setjhaba se phetseng hantle the same way re ntseng re thusa hore re subsidize dikolong bana ba kene mahala ho kena mahala ha o bolele hore it's for free o bolela hore government ka bo mmuso o kenya letsoho ho imolla dikolo ho thusana tjhelete e ntse e tswa ba ha e tswe ho batswadi le tshale ka mokgotshwana hola ha ba le tumellano ya hore guys re kopa hore kgahlametse ka ditlhare le everything jelo ka ditsing tsa mmuso le mona le re tla le lefella dintlha tse itseng then re bona hore batho ba fumana thuso ya ditlhare everything mo ka makgetlo re ne le ra bua ka ditsi tsa bophelo tsa dikereke tseo mmuso o hlotseng ho di abela tjhelete jelo ka ha e sa le ho etsahala mebusong e fitileng ho tloha ka bo 1980 lekgetlo la pele re bona mmuso o tima ditsi tseo ditjhelete o di bileng tsa kwalwa di bileng tsa kwalwa haufinyana mme ketsahalo eo e bakile mafu a bakudi ba senang molato ba hlotseng ho fumana thuso ya tsa bophelo. Ha ke ne ke laela le ha nke ka ruta media mosebetsi wa o ga media ono ka fumana la sponsorship o kene koloi mo potuwe fela re tshepong ya ho kae o ikere dipalopalo tsa maphelo a re lahlehelwang ko ona ka letsatsi a ka benga safe mo tla fane neng o tla fihla ema ka pela ngaka ka pela mokudi ebe go thwe a futle ha bona ditlhare ba sa afole le go dira ka di chemist karolo e ne e bohlokwa haholo ya bophelo. We live once. Ha ke kula mona ke hlola ho fumana thuso ke shwa ha ke sa tla ba teng population ya bona e ntse e dropa ka dintho tse neng di ka tsa kwala but mmuso ona o teng taba tse tsa bophelo ha se priority ho bona le lekisa batho ba thunyaneng ba hlabaneng ka dithipa which is good ke karolo ya tshebetso ya mmuso but the same government ono lekela go bona kgolo le minister of health le bona ba ke ba kgannwe ba iso go tlamane ba tlo ba accountable for maphelo a lahlehang every day ditsing tsa bophelo because o sena motho a tsotellang ho bona ho batho ba fumana dikalafo mafu e re bang ka hodima mabitla a ona every weekend ke tshokele mo ke mafu a ha re ne re tsotella re le na re ke be re safe le maphelo a and mohlomong because ha re so lahlehelwe ke banka go ha re na le ho e feel ntwe e feelwa ke motho a tsebang hore ke na le mokudi ke emetseng ho fela banna e ka ba o tholane pheko e le teng
empa e le gore government ha e prioritize ditaba tsa bophelo ne ntse le teng ha ABC e busa mo ABC e la ya hata Basotho ditoro but ABC tried ha ke na re ntate wa le ponesa ha ke na re mme wa le civil servant ha ke na le super because ha ke le tsebe but ba tla le bona ntho tse restructuring ka ABC because ABC e understand that bana mehla ya fetoha ntho di ntse di ba turu ha e sa le 2000 hona jwale ke 2025 the cost of living has gone so high aponesa a tseba gore ABC la ba etsa restructure but ba tlo ba tseba go thomtha la phama fitare from 1000 to le etsa 2020 na China tla tsamaya ka hana tsamaya because ABC welfare na ja gona se tšhala se sa mafutsana re fetola maphelo a bona jwang but today government nyene ile nya tshulelwa ya ba re nkela dipalo ga ba bibile itetela ba mocked ene re le mocked re bile re amoetse go se tšhaba se ntse decision impebe decision tse ba di entse ke tse etsa go from where we left but in ba tla etsa 2 to 3 times better but ditsa o phela dina ikha chale eo e le nditsi tsa dikereke tse thusang mmuso go se tšhaba sa Basotho se phe di kwalwa go bana ha ona dikhabe support ya government ne nyi fana ha e fana and the government is actually killing the people batho bana ba ntseng ba shwa bana mmuso o sa tsotelle o fana ka dikhabe le go attend ma nurse le everybody and then the mmuso o ntso bola se tšhaba se but nobody cares to take accountability ya ditaba tsene one ka ha o file a kula ha se nna mohlabileng ka thipa we don't even care to follow up ditaba tsene but people are losing their loved ones ka lebaka la ditaba tse ka tsona tsene Basotho hantse ba lelekiso Africa Borwa le today ditaba tsa Basotho ntate tshehla ka re ke boswashe we fail to create the Basotho mesebetsi ba tshela ba Africa Borwa ba lo zama go ba sebetse re hlola fela le go protect the welfare ya bona mo re ke re be le dile le mmuso wa Africa Borwa go ba fumane di work permit bana tsona South Africa se bile ba hlokometse ba ba hira ba ba nke mofufutso wa bona ba tlameha go gola ba bitsa maponesa a fitha ba teng work permit ya le siko ba ba tsamaya ba sile ba sa fumana di salary tsa bona ba entse system e ntšha hona tse o ga batho bohle ba fitang go kopa lo register ba bankeng le be le di account number le se le do golla di bankeng tsa South Africa ke strategy sa South Africa ya ne re la ga e host ba bua e gamme ya ba bua fitha ba bolela thaba ne mmolo ana le mabitla ka mona le thewele ka tlase ka mo ya le pere a bitla wa ma ANC a ba patue ka makese le di cost tsa mmuso ya Lesotho for the love of a black man re le batho ba batsho re ba protect ba bua ba bola today ke re ke strategy ba dula ba re ha ona motho a tla ha gola asa bula account bankeng South Africa re tlo lo godisetsa mo strategy go fitla o register ka pass go yo le kwene no bula account ha ba fitla bankeng ba lo ntsha tšhelete yone eo ya bo banka ha tla ba tšhelete e re kopa o produce work permit ha o sena work permit tšhelete e kene ka bankeng ha e sa tswa e tla ho wena ke responsibility ya government se re tlotse go batho bana mesebetsi ba o tsoma South Africa government e bile dile fa le government ya South Africa ba ka etsang jwalo mafutsana a tswang Lesotho a se nang mesebetsi e le ba file mesebetsi gona le pasa ya butseng bukana bukana ya banka ka yona ha o mmatla work permit ke tsile o mo dina yang go motho wa hae it's not fair and that has to be taken care of ke ntate le bona e le the Minister of Home Affairs. Do they care? I don't think they care. Kuna le burete on the table ibile le hala ba tswa pusong husane they have made enough money ba sa ba bona re ntse ja mami ja khohlela mona ke tite se khohlela ene mo tshela ke a skwenya because I'm hungry. It sounds fun but Basotho ba lapile, it's a fact.
hang e amang tšhelete ya ditsiane tsa marena a buta tabeng e batla Basotho bana ba re beileng mona mo ba re beileng ebile re sa dinaya ba tsa ka amoela ntate Diele gore they made a decision to put us where we are ntse re itukisa re ntse re itlhatlhola ba tla ba hopola go bana ba kgola 500 malo ABC ha e kena into power we tripled that ba fitla ba kgola 1.5 marena a eme mona a dina e taba ye because ABC ne e utlwisisa gore maphelo le dinako di fetoile na le lefu na motho a hlabueng ka thipa ke na le morena elo a dulang mogogong mola ka hara motse go gato re tempela re tswe go ya maponeseng believe me ga ba tsosa ke belaela ba ketetse go fumana increment ebile a se le increment ke restructure okay ya tšhelete ka go ka ABC e sa ba kopa go mmuso o no teng o bile o no ba tshepisitse go ba fe mmuso o no go se itse ba instead ba ntse ba intimidate kopa le kele le Dielo kopa le 6 le 7 power okay ona le dingwangwa ba tsena tsa balong na le dingwangwa ba tsena tsa ba kgethwa ba puso ya dibaka mo Lesotho o bjela re ikeleditse re le di-political party tsena tse 60 ka body 50 ka body 100 ha ke tsene and le Basotho ba tla ikeletsa go share ana go nngwe kana le emo le mo na le toga go kwa di batla go beha Lesotho sa mwe ka party ya yeso ka mebuo ya yo Basotho ba kgetha bona ba tla design hangata ba design that we actually lose nothing gona umpakala umtime monyaka go ntse ke tlo exercise tsile o bona Lesotho ka yona ka party ya yeso ai ba ya o mo kgethileng mo tla etsa taba yene ke ne ke loga well and good I support that gore di tsa nza gala tsa go kukweka ntate ntho di tla go etsa because it le wena ya mo felelwa ke nna Basotho a suffer so much ntena ba fetwa ba puso ya dibaka hantle mohlalo Lesotho le tla develop go mohlalo Lesotho le tla kala go develop hantle ke mogla re fileng batho ba no di powers re theoletse matla setšhabeng decentralization le ntse re emphasize ka hara di reform yona e tloetsa lwana ebe ha eno mane ha mabote di fele kwane ha eno mane di thabaneng ha keiso or anywhere re motsona le population ye kae ebe la re jwetsa ha mona rena le batho ba 18,000 go ba re nke batho ba local mona a 4 ba reke di khofunyana tse tla di tsamaya ka hara metse ka mo le di khirikirila go tsela e tsamaye le skela la dula le lokisa dikoloi di boleng e bona le budget e be bueng di council mono ka ga di council ga tseba hore ka ga tšhelete go patala motho eno a khofu every month for 12 months o nkile khofu ena ha e ba nke mane ka sekoloto ga mo empower le yena ke ha bophelo ba hae bo qala a ntse re mo patala ka go le mongwe ntse patala sekoloto sa khofu ena o ntse a fepa bana ntse re empower batho ba rona tšhelete e circulate le dikgethong tse tlang ha re sa decentralize ke tshokile mona ka pelalo go ipuela nice le fela go re kgethe but we will never see development ka hare go di community o tla mona wa school to applyela go kenyetse metsi ya meter o nke 6 to 12 months bane re bokane central mona go thusa ke motho a le mong but ha re theoletse tšhelete yo mo ana bana ba bona matswang fokoti sa fihla pula motho mono a bila nga connecta metsi le yena a le ka hara community mo e bile ntse di etsa ka pelenyana community council e nngwe le nngwe e be le budget ya yona ma councilor a nyollele tšhelete because ha ile hantle e ka nna ba le mosebetsi ba o etsang o ka ba o tsile matsogo go feta o no go lorang go ka ba o etse itlamme mane re butse di policy re ka batho makese re etsa dintho tse hlileng e sentse re tlameang go di etsa re benne re tlo hlola dikgetho re jajwa ka ena ntho eno re eno hantse tšhelete le tsola ele hana go ya pokothong ba go ba gola 100,000 setšhaba sena se lapileng every day ka bona o kena motho mona o nkopa 300 eno o nkopa 5 eno o nkopa 50 ha o e kopanya go mana tšhelete eno le ka godimo o salary ya gago kgwedi ye nngwe le nngwe
Ke ka Christmas jena go wes e mong a re ke go ba re ke kgomo ya ka ha ke na ntho bana ba ka ba yang sekolong ha o sa re ke kgomo eo sa tlo tima vote se le -1 o tla ba re ke kgomo eno a utlwa a tlo ya Christmas pressure ya le mo yona o e ntshetsa go wena kore that's how we are and ha re decentralize itse ge hlokometse ba kgetho ba puso ya dibaka re ba file tšhelete le central government ka no lo fela ke mosebetsi ha re tlo concentrate ka mane mo tla go o thwe le China le kositse o tsile ka beili ya 10 maloti that is the government ya ai da ba re moka re le ABC and everybody else la ba utlwa ha ona le poso le na ba bidi ba banya go lantse le fetile which is fine ba di ke tsholo ke ditse mo ke le ka jeno le China ntse le ntshwa ka beili ya 10 maloti motho o fika a thunya batho mona ba kologisitse a ke ya ba tswa ka beile ka tlase ho 100 maloti 100 maloti is nothing a ga ta go tsolo bolala ba 2028 re tloya dikgetho government e ho sena significant changes tse di entseng ditabeng tsa molao e hleng e le ngwana o go diretseng ka parliament hothwe ba itshukudi ba ntse ba ikleidela mesebetsi ka ho rekisa strateng se ka dumella na China ho tlama dikwangwa ka ga dishopo molao o teng o tsongwa Minister of Trade o choose between Basotho ba mokentseng ka parlamenteng ka mena o choose between those Basotho le ma China o prioritize ona antse ba rekisa ka sekoko seno le dintho tse rekiswa strateng di apole ba di rekisa one by one because they know ntse re tlo ba kgetha hape ge se tshaba se jwalo o re tlola molao o so ntse o tutubetse o ho thweng se ka tlama dikwangwa ka se ka rekisa apole one by one di siele ba itshukudi bana rekisa ka mabox in bulk se fela la re tswa mona lwa a so ponya la China ntse rekisa dintho one by one ebile ba di rekile ka bulk jwale di le ka tlase ka 20 cent ka ha le moruo ha o ga nyolla di sala go optela ya ntho e cheap o feta go reka dintho tse jwang tsane tsa strategy le re hleng le ntse re lokela mo go nyolla batho ba no ba ne ke tsile ba ipha mesebetsi ba sa utse ka yona bo aparetseng tsamaiso ya puso ba hlompheile bo aparetseng tsamaiso ya puso e teng hona jwale bona bo go sephareng bo thibang letsatsi gore letsatsi ka leng go hlaella ditabeng ke tsaba ya letsatsi le ya bobodu bo amang babusi ditšhelete tsa setšhaba di a kgeloswa di iswa dipokothong tsa ba tsamaisang puso kapa metswalle ya bona sa tswa utlwa mohlala wa sena gaufinyane mona ka ditšhelete tsa setsisane sa ntshetsopele ya moruo LNDC mo go kgelositsweng dimilione di iswa pokothong ya e mong ya teng komiting ya le leng la makgotla a buisang jwale e makatsang haholo e re qalang go ipona pusong ke moo go bona makala a mmuso le tsona ditsi tsena tsa setšhaba di sa batle go tlaleha ditaba tsena ba mathela makgotleng jwale gore ene yona ke mohlolo go qalang go bona makala a mmuso le ditsi tsa setšhaba di baleha gore di bolelle setšhaba ka bobodu bo ba bo etsang ebile di mathela makgotleng ka nnete hona ke semaka lekgetlo la pele re bona mo makala mmuso a tsa mmuso a mathela makgotleng a molao go leka go baleha go itlhalosa ka pela lekgotla la setšhaba mabapi le tshebediso ya ditšhelete tsa setšhaba le mohlomphedi tona la ditšhelete o lekile ka makgetlo go iphapanya gore a hlae ka pela lekgotla la setšhaba gore a ilo hlalosa ditaba tse amang tshebediso ya ditšhelete tsa setšhaba mo ba hara tse ding a sebedisitseng tšhelete 3.5 billion ka thoko molao sa ya le parlamente
re tla gopola bahlomphehi gore lemo sena ka Tlhakubele e leng ka Mmatjha wa bua ditšhelete ka parlamenteng ka mane go na le taba e ileng ya re makatsa tšhelete mokotla o teng mona o bitswang contingency fund e leng mokotla wa ke tšhelete ya belwang ditlokotsi dikoduwa le mabaka a mang a tshwanyetso tšhelete e tshelwang mo le ntse ba 300 million tseba le monse re ile ga bona semaka ha e eketswa iswa ho 955 million o re ekeditswe ka ho feta 300% ka ho maketswe ona hantle ke eng etsang tšhelete e eketswa ka le ka athe mo nna le ntho ba tseba hona go tlotla go isala ba ya tseba tšhelete eo ke yona e go sontso go nyafuwa go yona o bakeng sa maeto ana motho wa fihla o nyafa milione nka leeto o ya kae o sane wa gutla o nyafa milione hape ha e sa le tšhelete yane ne re tseba e sebedisetswa dikodu go na le moo e neng iswa teng e ne mpa e le patisa fela gore e tleke go a bua tšhelete ngata gore go ikatela ha ba se ba hlaelwa ke dikodu athe mpa e le sa mokana e ka le mo tata go nyafuwa teng ha o etswa se se molemong wa setšhaba jwale go na le e nngwe go kenya dipolotiki ka ga ditsi tsa setšhaba eo le yona ge qalang go bona mohlolo ka yona pusong ena e teng selemong sena se fela sa 2025 re bone mahlabisadihlong a etswang ke babusi moo ka bo bona ba neng ba dirile batsamaisi ba ditsi tsa setšhaba empa ha morao e se e le bona go mona ga re bile ka batho bao re reng ba fumane ba sentse ba hirile ke puso tse fetileng bona ba fihla ba hira batsamaisi ba ditsi tsa setšhaba a ka pelenyana fela e se e le bona ba lelekisang ba ba leleka mono gobane ba lelekela gobane babusi ba batla go isa ditabatabelo tsa bona tsa dipolotiki ka ga ditsitseng gore ke re etse mohlala fela wa ditaba tsena di-CEO mmuso o fihle wa hira mookamedi wa di-CEO ba lekolo tseo ba neng ba mo fumane mona na le puso e fetileng shera mohlomong ya ba batla go sebetsa ka wa bona ena eo wa hiruweng ke bona wa bona ke bona ba fihlang ba mo leleka mono gobane ba le tsheletso ya hae fela e ne e se e nyele kolla tsena tse di etswang ke bona ba lekolo re boetse re bona e nngwe e hlabisang dihlong e amang setsi sane sa pokello ya lekgetho RSL eo le yena a hirilweng ke bona babusi bana ba hona jwale a lelekwa gobane a hana go tantshetsa katara ya babusi ya gore a fetole setsi seno a ba etsetse sona gore ba etse ditabatabelo tsa bona tsa dipolotiki hlomphe go nkile dilemo tse ka fetang 20 wa aha setsi seno sa pokello ya lekgetho gore se hlomphehe se sebetse ka boikarabello ka mokgwa o very professional hlompheho le seriti ke tsona tse tlisitseng tse mediso e fetileng e ileng ya aha setsi seno le ho se hodisa ka boemo bo jwalo empa babusi ba ka jeno la tseba ba hudela setsi seo dipolotiking ho botsamaisi ba setsi seno ba seng ba tseba le gore le bona ba mathele makgotleng ba hale ditaelo tsa makgotla tshiya e kane ya setšhaba ebe botsamaisi ba setsi seo bo hana ditaelo tsa makgotla e le gobane fela babusi ba se huletse dipolotiking ga santse re ipeletsa ho mmuso gore hle o mpo o kgutle mekgweng ena ya go senya ditsi tsa naga
States. Okay. E nngwe ke ho sahlamana ha dikgwebo tsa Basotho matsohong a mmuso. Ka mesarelo e meholo re bone selemong sena dikgwebo tsa Basotho di ntse di tswela pele ho sahlamana ka lebaka la moruo o tswelang molemo fela ba itseng ka hara naha ena. Thahasello ya babusi ba rona le ha ele mona ele batho ba ileng ba tle hore ba rue ka hara naha ena mohlomong ba buisa ke mebuso e fetileng. Empa se makatsang ke hore ha re bone thahasello ya bona e le hore Basotho ba bang ba rue. Ekare thahasello ya bona ke hore Basotho bana ba bang kaofela ba futsalehe ebe bona fela ba salang ba ruile. Thahasello ya bona ha se hore moruo ba ne le bohle, empa ke hore moruo o fumane fela ke dikgwebo tsa bona. Esita le dikgwebo tsa ba seng ba kae bao e leng metswalle ya bona. Re nakong ya Keresemese ho bana jwale, mme Keresemese ke nako eo dikgwebo tsena tse ngata tse hirileng Basotho di batlang di sebetse hantle, di rekisa hantle. Dilemong tse fetileng jalo tse ba ho ba jwalo. Empa la tseba dikgwebo tse tsa Basotho le kgona jwale kgwedi ya Tshitwe tje di imetswe ha bohloko, ha hona seo ba se fumanang. Dikgwebo tse nyane tse phedisang Basotho di tsitsipalong e tshabehang. Ho Basotho ba tlo ja Keresemese e bodutu e senang kgwebo eo ba neng ba tlwaetse ho e bona ha e kgwedi ena ya Tshitwe. Taba tsena di tlisetswa fela ke hore ba isong thahasello ya bona ke hore ho bue bona. Mme da le ka la sheba le di-industry tsa moruo wa Lesotho tseo ba shebaneng le tsona ke fela tseo e leng bona ba tshwereng molemo yang ho bona. Ha ele mane mo tjhelete e yang ho setjhaba le lekgala. Bana PSG mmuso ona wa Lesotho wa ditlokotsebe ke hore o tletse ka ditlokotsebe ka hare ho ona. Ha ba ne ba iketa ba ne ba re dintho tsohle tse ne di etswa ke mebuso e fetileng ba tlo tla ba di reversa, ba ne le dintho tse mpe. Basotho bana ba modimo ba desperate, ba ba utlwa, ba ba seoela. Re kala ho bona ha batho mmusong ba hlolelwa kgahlanong le mmuso, ho thwe ba hloletswe hantle, ba tlameha ho kgutlela mesebetsing ya bona ka ho fapana. Re ka etsa mehlala e fapaneng. Ebe mmuso o defya di-court order Sesotho fela. Ka mora ho fetisa 10th amendment ho ye ho etsahale hore ho dumellane hore batho bohle ba di-embassy e se le 10th amendment jwale ditaba tsena se di le ka molaong. O so tlameha ha o kgutla moo di-embassy mo kgutliswe ke di-commission tse tla thewa. Ha o sana mo mmuso wa banang le taba tsa kgiro tsa di-embassy le ho leleka. Ne re bone a neng a fuwe thomo naheng ya India ha kontraka ha e fela mmuso o nkhutlisa. Kala re sentse re na le 10th amendment e seng e fetile. Ha mmuso o mokhutlisa ha tswa court order e reng tloela monna ena bitswang Kholumo a kgutlele India lo sebetsa teng. Ha ke tla tshwara court order ena le Dubai mona a kgutlela morao. O la dula hoteleng a ba tlotleha. Mmuso wona o and jana ha se botlokotsebe ntwe wa divaya court order. Well, we are looking up to the government rona ho mmuso o tlameha o etse uphold molao re tsebe hore re etse look up to the government. Ola ba thewo e hola o thewo ile Kholumo o tlile ha ka mora bo almost 3 months a khutletse mono a dula hoteleng e mo harola hoteleng e mo patadisa a mono o tletse a sitwa ho kena. Actually court order it says the same government e tlameha mo uphold molao ko ha ko re nthe tla se hore ba bitse ditlokotsebe ke
ebe ho etswa taelo ya hore motho ene le ntse le motho a purela wa ela re o tshwere court order ha ho nepaetse ha la lokela ho etsa tjena DPP ya tshwara court order ha keta ho e tshwara ebe o ntsa notleletse ha mmuso ka la ba ka hodima molao ya re etsa media le tele shebelle a di seme ha sa fetole mawa hae o tlo ratana fatshe ntse ke sheba opposition ena ke go ke mang batho ba tlo kgetha opposition e mo le mo nga fumana dipalo tsa hae tse fapaneng ke jetsa Senate today a tla shebe go ka 2028 there's going to be a new government le lona le tshwae mekgatlo le ntse di uka bohlokonyane ntse kgotla-kgotlanya hona le ba itshwaretseng ABC le ba itshwaretseng kae na go re bilang re le tshwae ntse le le bona ona le taba ena batho ba nang le bokoa ba fuang 750 in 3 months that day to na go ai bo batla taba ena ntse re bua re batla go dia ebe togo fela ka lehlakoreng la go o go double up tšhelete ene e 750 ya batho ba phelang le bokoa o etse 1.5 ka kgwedi ska yetsa ka kgwedi tse tharo every month o ekeletse batho ba ne be 1.5 batho ba dipalopalo statistics se teng re dilo go rona le bokoa ka gana ha Lesotho ba dikete di 10 ka bo 20 ba tloele budget batho ba gole 1.5 monthly o sheba bane ba maqheku o theolela dilemo tsa bona go 60 ba ekeletse tšhelete ba fumane tšhelete go gola from 60 ba phela le ditloholo lona mmuso lona o feila go fa dikhara batho ba shwa ntho e ka boswaswa go phela di moshara batho ba di moshara go ditse go tletse re pata ba ratuwa ba bona go sala bana ba banyane be leng dikgutsa bana bao ba phela le bonkgono le bontate moholo le theole dilemo o tseba go ba qhekwana a tseba go tlo phedisa bana se ke mo kopiletsa fela gore re mbe re la ka tso kena ka ga puso a etse ntho tse ntle re tle re hlolwa go kena batho bana ba phelang le bokoa ba ke ba thabele gore ke bana ba iketse tšhelete from 750 is to 1.5 but ba e fumane ka moga go ditse tharo ba e fumane monthly go ha ikutlile yana go ntho e ka etsa go tlo mo tlosa ka thata mo bana ile batho bana ba iketse ba tseka go nna dile mo nthe re etse ba go go tla se ditona le go etsa se ke le go ke a mmona na seme ke motho ya lwa mo kontraka eo le ha o betse fela o bona di light pele le gona re a mo didieletse ke ne di le nna ka kena mo ke belela ona ile nka dula ka ga mobu le teng go ntse ngana ka soma fela ke soma ka mobu fela batho ba ja ngana da seme ha sa iketsa ka ntho la di light they are very nice tsona dintle but believe me he's so obsessed with mabenyane and people are hungry, people are dying. Hona la batho ba ntse ba iutlwa taba ene ntse di bua hona la ba sa iutlwe yes ntleng ya crime e theoile a go le di teng ga di drop everything is fine fela e ka re mmuso ona o teng o ka etsa consider gore batho ba mafutsana le bona maphelo a bona ba ke ba feel go bana le tokelo go ba ka ba maha Lesotho ka mana o tenda ga Lesotho ke go tsong go etsa se ke lena a mara 2 months a fita mana ga quarantine a ke bone hantle emphasis in the world so do that Charlie Dubai and Dubai out of some man got some fun blender like demon ya I think on that one we still the one of great the way mastery on that part go ba go tetela ka o ne gana di nkhatse ngata go ba di nkwele tsena tse di go e tla fua slot we le senye mo ke go di na ba hantle ka fela di ngata se sa balwa di ngata go feta ke se di ba di phethela ka ho lakaletsa setjhaba sohle sa Basotho ke ga se se monate le mafelo a selemo le mahlohonolo a selemo se setjha modimo a phemise Basotho dikotsi nakong ena ya mekete ya mafelo a selemo Basotho ba ipaballe ha re kopaneng selemong sa 2026 go aha ha mmoho na ya Lesotho molemong wa Basotho bohle modimo a boloke Basotho
modimo a boloke Lesotho la Thaba. Ke ya leboha bomme le bontate ba gagana ke mema dipotso ditlhagisetso mo e leng ga di a tlhakantle jalo ka mehla motho wa ipolela bolela le setsi sa tloang sona ha a tshwaela tabeng se di buwe ka gona ke mema matsogo dipotso di tla ba le ke tafoleng ga o fela ya ba le dingata ke Francis Sipere tswela ka ditswa 357 potso ya ka ke dade ka di o tlalositse mona gore ntlheng e taba tsa dibili ya tsa mmeda ga le tsa ma-China motho ona ka gopola gore e nka bakgetho ba 120 gore ga e batla go fetisa molao o reng le China ga le tshwere se ke la patadiso 20 rand kapa beile ya mmeda ga e se ka ba 500 le buka a hlalosa e ka e kare ke taba a e beyang ka ntate Sam ana bona e le maparament na le fela le etsa bolekana moetapele ke gore go utlwe mona go thune le batla go fetisa molao o wa beile jwale la le Sam wa hang ke le ka gore ha re utlwe maputu a bona e le beng ba bona go ba bateng a fapaneng na le etsa go le ka nna tekane ai ona le potso ai le shile go ba le aba le na go dula Okay, ya le Ntate 357. Ona le tlwaelo ha mona ya hore re rate hore re thoholetse motho go fela wa bua but ho sena di results ka hare ho parlamente ntate ditaba tsohle di beya hodima mmuso ke e nngwe ya dintho tse mmuso o ikitileng ka tsona tsena tseo ke di buileng mona ho latela dipalo tsa bona dintho tseo ba ratang ho ba di fetisa ka parlamente ha ba re kopelo ho go ba di fetisa taba ya go beile ya 20 maloti e fela ha ya mang lo re ABC ntse e hlahisa ka parlamente di hansa di tla o etsa hore ntse e hlahisa fela re 8 ka palo ka moo go sebetsa di numbers government ha ya rata ke bentse re sa discuss le ntwe o no hona pala fela go government e be e fihla e etsa di bili ba di fetisa ka parlamente re rata re sa rata la re ba ga ema ka pela bona ba di fetise it has to do with numbers 120 ne ha uwe ka di party tse fapaneng majority ke party ya Sam ha ba rata ntwena e ka pela e ba lambare re nentse re etsa and ra mo era phoso ya go expectation le re bona bele ha ga di bili ntwena 20 malota re sa bua ka yona so nka e bua mona ka ba ka e pheta ka parlamenteng la ke sa le ntse re e bua but e tle be le mokoko fela go bentse le go opela na Lesotho has to shift from more tabelang hore he nye wa bua we need to feel changes ditabeng tse hlokahalang tsa naha and ke responsibility ya the majority ka government to see go thusa dia fetlo ke le bo kopa ke qetele fela ho mora na potso ya pele ke hore na khiko ya Swisu le bua ka yona hore e bona la ile mpe haholo pusong ena e teng ba tsa ma parlamente ke bana ba ya boemedi ba sia ba re kana ba bona ha mona bona le ABC ha le kena pusong eo ya Swisu le tlo e pota ka kae hobane ke a tshepa le makubota le bona ha ba qeta lo kgetha ba tlo batla ba kene ka ga puso ba sebetse gona le be sebetsa jwang eo ya di list tsa mabatong taba e nngwe ke ena ya thelelo ya matla setjhabeng ile reng ho thelelo matla ho ba kgetho ba puso di ba ka hore ha go polana la ya yona e qadile pusong ya ABC between 2012 le 2015 le no gore tona la local government le lenda temthelo metsing ya ile nga etsa policy entle haholo ya taba eno ya decentralization gona problem e bile efeng mathata e bile efeng hore be pusong ya ABC taba eo ha ya qetella e phethahetse ntle le mono hape hona le taba ena ya hore na ya Lesotho kopane le Afrika Borwa kapa go latwe naha
e nkweng ke Afrika Borwa gona le bitse go ka lona le ABC le reng ka taba eo le re Afrika Borwa e kopane le Lesotho ka pala le Lesotho le latena eo e nkweng ke Afrika Borwa bana le bua ka mathata ba Lesotho ba kopanang le ona ka nqeno jole ke nana gore taba eo ka tshwara hantle ke engwe ka rarolla mathata ano ya Basotho ya o qetela fela go rena re le ga utlwa hangata ntse le bolela hore le tla keteka taba ya Mothiba go botata ntate Motswae Thomas Sabane bona taba yo yona e ka ba e ha ka e fela jole ke le bona le bona It's a follow-up question where tabeng tsa local government re bone ha ditaba tsa local government di le teng ka ga 10th Amendment bill tse tsitsisang yona taba eno ya theolelo ya matla le disebediswa setšhabeng bill eno e ne bua ka ntho tse kgolo tse pedi theolelo ya matla le disebediswa so re bone National Assembly la tlhaloganya completely mo go buisang le Basotho ka tlhoko go tšha bane ba buile gore re ba tla theolelo ya matla setšhabeng e tsamaya le disebediswa pele ba e bua gore ga e tlhaetsa gale ka molao e thole a constitutional protection ga bona matlo a mabedi a palamente a latlhe yona that company re bone ga marena a etsa kanyang phiri go lla ka taba eno se bile ba thula-thulana le ba marena a setlhogo ba ile ba ema ka thoko a taba eno e sa sebetsang parlamenteng re bone makhanselara le bona ba leka-leka go ikopanya mabapi le taba eno bona le ABC mohlomong ga le bone e ka le hloka go bua le bomphato wa rona parlamenteng to revisit qeto le la etsa ya go tlosa tlose le go leka go utlwa bona hantle ntle e marena le makhanselara ba emeng ba llana ka what is this mme e tšhakele go tšhaba o go utlwagale gona ntho e le taba ke mo ke potso ya pele ya bobedi ke ena ya taba ena ya diqeto tsa makgotla mo makgotla etsang diqeto ebe the orders di ba dified gore na leveleng ya lona mohlomong ke botsa moetapele wa ABC le baetapele gona le ke le tloki tse ding gore molemong wa naga go le ke ya gona la ke le oppositioneng mo le mmuso batho boemong ba gona nna le wena ka le baetapele ba nagane now taba eo wa elelela e gore na e ka bakela naga eng ga diqeto tsa makgotla di sa hlomphiwe like go qeta go tshwa le consent haholo ntse motho ka DPP motho a India le wa RSL ke kopa mahalege mo tlatla go wena ditla di ngata haholo ba fete ka mokgatleng wa ditsala ga wena okay a ke tsebe na ha ke dithetsa le le ntshwe ba heso tse bang tsebe ke le ka thoko hanyana go ya so na ha ABC go kela ka system e tla e pota ka kae we learn by mistakes e shebile diphoso tse ntseng di etswa ke mmuso ka le hlona di reform tsena tse ntseng di kena tshebetsong ha se dintho tse bonolo haholo gore di ananelehe le ka a thulwa ka nna ka le sebela gore le nna ha ke kala taba ena di reform le ba haeso ka mo ke batlile le nna se ke ntshwara ka komiti ka era moneno e sube male nna gobane ditaba tseo tsa suwesu ne di kala ka gore le se ke la utlwa ka because le komiti e kgolo ya naha le ne le kgethelwa go lebe ka godimo go majority ya makobotata le Basotho bohle ba ka hape go naha ya Lesotho gobane di-reform di ne di re ha re tloele ntho ena ya gore ditho tsa komiti di thathamishe di ena automatically go itse given go le ya ka parlamenteng e se tlo sebetsa 10th Amendment e re ha ho lokile motho a tlile le dipalo tse ngata le batho
ya ba e so ba ga e kho ai o support ntwe o go suit because o bona eka wa pele ka nyaka re ntse re fufile ba ha pelo ka ke tsomone ra iso ai makamaka well guys ka ba dira tsa ka bi ke ta Sotho ai ba o gona go qala mono ka sehlabelo le maemong a batho ba bua nyika a tshegetswe le executive njele re tsamaya re bona sibela tsinya the arrangement tse it says kubotata imalala o tse hore ditaba tse ka tse di lokiswe di change ka bo di reform a se ntse bonolo haholo ala kala sheba nalaneng tate as you na dale fa hanyane fe dina tse fihleng di etsa di reform ho fetola naha tsa tsona ola ba le sacrifice tsa ho bele maphelo a lahleha go tloa America a di reform di qala ba tla o etsa hore wena mo ao campaign a go thusitse le hore le moeta pele go thusitse then ha o fihla mo o go etsa hore re fihla re nkenda le tshehla because na le motsi o itse ha o nke batho ba party ba entseng hore yo wa ewa ile ntwe be ilens ena se me ya ntseng a butsa hona jwa o calling ka batho ba re we have put you where you are itenda tse itseng they should be awarded to rona fe ntwe o se me modimo e downfall ya le ha ka ba bawe o do choose between o ga lose power kapa impress batho ba and as a hlokomelo go tlo tshwara power e ka ga party ka support ya bana batho ba batho ba la ba ntse ba safara that's where the real power is and aba molala o tlo sala tshwara le batho ba mo ebe he has lost o hlile the real power ta hola ke yona ntlha yo ne ke rata go ke ipelo ke tseo ena decentralization ha ke tsena di yelo ka o ka ethetsa anda de ke a le wanta ne ke tla tseletsa metapelo wa ka ho di ba hopola hore re le nahana re tswang kae e yo madina be fela hore re le ebe re le Basotho re batho ba le barang ka pele le hore na di reform di tlisitswe ke hanyane na ya Lesotho e mona mo e teng ka taba tsa di reform le hopola hore ke ditsikitlano tse neng di teng ha ga tse ding ka ho taba tsa bona tsa tshireletso tse ileng tsa beya naha ena tlokotsing mme ha o sheba ditaba tseo di ketelletse di re tlisa mona mo moetapele a buang ka teng a reng khila ga tlameha hore ditaba tsa rona tle di tsamaye hantle re mane mo re ya mo setjhaba ka taba ya di reform mme setjhaba ebe se a re bolella hore na re ka tswela pele jwang le ho tebela tsona ditaba tsena tsa khiro ya soesoeso di reforma di bua ka di commission di bua ka khiro e buleileng eo motho e mong le mong a tla hirwa ho latelwa o tsibi ba ya ke e bua ka taba yana ena ya decentralization di teng ka ho di reform mme ke ha potso ya lona e bile hore na rona re le go botata re entseng ha ke lo hopotse go mphato wa ka hore rona re le ABC ka letona ntate Kapapa re na le bili e re ile ra etsa ka go parliament mme jwalo ka ha moetapele a bontshitse ditaba tseo di laolwa ke bongata ka go parliament ke hopola hore bili e ile itsentse e ntse e tshwarwa ya go tlisetswa morao mme bula boso ba le phetoho ya puso e ne e le bohlokwa hore kapo re ka eleletsa hore puso e gutlela morao ilo hula bili eo e go tlisetse ka go parlamente e le hore taba tsa decentralization di tswele pele go bebofaletsa mmuso ka ditshebeletso mme jwalo ka ha le buile e ske ya ba o theola fela e bebe le o tsheetsa ka di resource hore puso yane e fatshe mane e tswele pele e na le botsheetsi bo nepaetseng hobane ka ho di reform ka lo mane ho ka di ho dumellana jwang
ke kopa ha ke tsholo tjena maetapele ke tle ke di be matla go tle tswela pele ya le bana ana ya malatana ha ntse ntse butsuwe kwe ona le monna e mong ya phela le ibogane mana wa motswalla ka yo ke tebogo ja pele ye motho ke mo ratang haholo tjena fela ke kala ka yena hobane ke ile ka fumana khatiso e nngwe ya hae ke bana le radio e feng ka kolo e nyanyana fela a re le Lesotho e be karolo ya Afrika Borwa JP ke batla re tlo lokisa naha ena le yena in fact re tlo batla bua le media today media o tla keepa record but karolonyana eo o buileng ke kgathala matla hanyane sebetsa ka thata ke mosebile ngwaneng weso ke moo a reng Lesotho e be karolo ya Afrika Borwa bo teng bo kwalanyana bono o banna ba Basotho ba tlileng ba lahlang boikarabello ba hore re le Lesotho re ntse re wa re tsoa tje re sebeletsa ho lokisa ba uko ba rata ho phamisa matsoho ba tsole ba iteketlise ka pele bana ba bang ba re go ba inehela le fete ba inehela ba fete ke banna ba o le bona o ntse go bona ho slowly economy ya bona e ntse ba qaka ke banna yo ka banna ba bang but taba eno ya naha eo monna bitsang dipholo ile nga betefala gore a hweletse gore e kgutle ha e tle re tsheetsa dipholo rona gore haebe ke nnelo ke dula ka ga gonta bolenyana ya ka santene go dula ka ga dikgalase ha e tle ke na ba se rota se utlwang ka ke humile itwa ke ronta bole a o dirata ke santene never nka sebeletsa gore pela ronta bole na ka halase tsene se santene re di etse ene re hweletsa go Basotho ba bang gore ha re tsheetseng monna ena wa bo gone o thweng dipholo eo a sa bolayang motho a sa thunyang motho a sa mo hlabang ka thipa a reng fela naha ya Lesotho e teng e khutla lekwa e khutla kae e khutlele ho beng ba yona taba eo na re batlang go ba etse crime di ngata hampe ka ngaka tse ding tse kgolo tsa di crime tse ke tsona tsena tsa ho rele makgotla a buile the supreme body e re tlameha re ikobele yona ebe mmuso na ho defy taba tsa magolo o fana ka mohlala o fe ba o motho o itse di kgomo a keta go ahlolwa a defy ntho tseo re be a state of lawlessness the people we are looking up to ebe ka nnete ke bona ba defy ditaba tsa bo magotla re eme mona re Basotho ba we seng makwala sa le teng mona nnete sa moshwajane nga sa kena sekolo e kana ona sa tsolo ngola bitso la hae e mona re bua Sesotho because la ema ka madi ya hae a lwanela go be we are a nation called Lesotho ona ba keneng dikolo ba tsebang dintho tse ngata lefatsheng mo we are the west re shebella dipolo a tshwarwa mono a sa bolaya motho a tseka fela gore naha eo mobuo no kwa Lesotho and there is nothing wrong with that. So ndate bona takatso ya gona ha se o Lesotho le kopane le Afrika Borwa gona ya gona go a re kopana ha ya gona Lesotho e khutla monna dipholo keep on holding ka ya maloe le thoba and monna ebe wa isu e kireng ke motapedi he would rather aga intsheta benza ha tabena na ya morata ya motshepa ha ke na le molaola gona etseng a thake gate batho ba reng mona kwa dipaneng Yesu ya bokataneng ya bofutsaneng if le bona ka mafutsana re etse surrender would rather re kopanye maboko to see gore na re ba better nation e jwa re uteile we should be proud ka ho utea wa go eska ba thuteo yeo ha e re thusi would rather go khedule re khalla go tshwana le bana ba ba haisane ba bang instead of get a decent senna le sesadi to make Lesotho that our children will be proud of. Batlhomphehi
Programme ya rona ya lemo sena se tla sa 2026 re le EC kgwedi ya pele fela ya January re lo tshwara seboka sa naha national conference re tshwarela mane Roma le batho la mama number 45 mme hanga mora yona ebe ka la 1 March 2026 re tla di re keteka re tlotla data rona mothei wa lekgotla lena ha mmoho le dinatla tse ding tseo a ileng a thea lekgotla lena a ena le bona ka di 1 tsa March 2026 e tla be le sehlohlolo sa mokete ke bitsa sehlohlolo hobane ha se ntse re qadile sontsona le mekete se ntse re tshwara mabapi le mane jale tlo tatella mane di 1 tsa March le sehlohlolo mme le mo sena sa 2026 hape ke selemo seo re tla le re qeta dilemo tse 20 re theilwe re le lekgotla la Kubotata ka ho makgotla ka parlamenteng ka mane kapa a mahlano a ona a maholo kapa le ka parlamente kapa ka ntle ho parlamente ha o ka nka makgotla a mahlano a maholo ka rona hae lekgotla la Kubotata ke lona lena le nako e telele ho feta nama kaofela mme taba eno e bolela hore re tlameha re bonale re etsa dintho ka tsela e ikgethileng e professional e bontshang batho ba tsamaileng tsela ya lebo. Okay, Zenda Tingwali Tata na local government at the Vadana Litinga kind of amendment parlamente la fille. Et la fille qui moves. Okay. ke re wa nna ke ne ke ba tsena tse di ka tsona tsa tsholo la manga setšhabeng le disebediswa re ne re bona di arabetswe ka hara 10th amendment empa national assembly le senate tla lahla tsotsi di lahlile national assembly senate sa tempa tsotsi ka morao ho etsahale ntho re bone marena e sena sehloho ntle la sehloho a ka tlasa bona ba ema ba etsa lerateng ntho le karolo ya makhanselara na ha utlwa lerata leo la marena le makhanselara ba bua ka taba eo ha le bone mohlomong le ABC le ka lokela go kgutlela ho mphato wa rona parlamente le lo etsa revisit decision tsa go lahla sehlomathiso seo se leisitseng marena le makhanselara mme se ipeela ngane tse pedi theolelo ya matla le disebediswa setjhaba Nyale bana de tlomo hola ha o ka ba wa utlwa ke la ka e toboketsa ka matla taba ena tlomo ke pelo kena ka bona sontso tingile hawa la wa emisa hanyane yes hantle taba ena se serila a ya gaba ka hore o ikarabelo ke ba government ihli ha o senate le parlamente di lahlile o bua ka government wana government ka dipalo tsa yona ke yona e lahlileng setlomathiso se ena ke batla go toboketsa hape ke nka monyetla ka potso ena ha tona golo Sam Matekane rona ABC ba ile ba tloa go 50 ra tla go 0 ba tla go etsa mohlolo wa go tloa go 0 re kgutlela moo go diang re kgutlela dipalo tsa rona re nka puso empa re boetse re tlosa bo selfish bono re mmuso ona ha ono ka wa ikeletsa hore yona taba e ntse re bua ka yona ya decentralization ba ietsa le disebediswa ba di fa makhanselara le marena re do thabela hore di-service di isitse setjhabeng so much that le ntho ya ho modia e ka ba difficult because o tla ba address tse ditaba tse hlokwang ke setjhaba e le hore between 2026 le 2028 tuna go lona le monyetla wa hore a theolele matla setjhabeng a reverse taba yeno ya ho ba lahlile dihlomathiso tseo ke re di lahlile ke government because la ne ka rata ho di lahla re le ABC ka palo tse 8 ne ba tla re ratlanya kwana ka dipalo tseo ba nang le tsona
So the government they entseng la ka dintho tseno because ba batla ho centralize everything who tender from the central government. And ke do ditse haholo pele ho fihla hore ndade ha ona motho ditsela tse ka hara metsi di tla lokisha because central government ha e tsebe ka tsela e khubetswana le rapong ka bo khubetswana difelekwaneng ka bo dithabaneng ha keiso. They don't know mokgetho wa dithabaneng o boletse hape ke minister ga o busy ana ho itodila kae Fixback or wherever mo mo adula anta ya ka hara community once in a while ha ga gona le go tseba la ebe ka lokisa o tla lokisa e ntseng a feta ho yona ha ya ha. So the government e ka ba serious ka ho ka decentralization tse tla yo bona a le government ngwana jwa ba fitla ba theole le matla sethabeng le di sebediswa ebe budget ntho engwe le engwe e tswa mo tse ma councilor ga ntente they are the brains of the engines tsa development ka bana empa le denial mfela jolo ka haketso because ka mono ka community they know lo ba tla prioritize haeng ba bona go ba fuwe budget then ba phathana ha no ba renkela mosebetsi le maparamela ke tloetse wa bona wa no wa go etsa melao ka mane ke mo gona matšhana ntse na tsaka beili tse 10 rand or defying court orders. They are defying court order. The gila kareta ba yeno ya defying court order ya mmuso. E mema chaos e tshabang because ha e fluana ya kopitsa taba yeo e tlebe yitswa ke government. Se ntse re le state of lawlessness. Ho rebe mmuso o re le etsa look up to. E batho ba pele ba tamang ho account. Ebe they fail. Kere ona le motho ala ga fuwa court order a leng a le India. Ona fitla go mo Dubai a fitanga almost 3 months. All la ba regreta because the chelete tsohle tsa disebedisitseng mo di feletse hotel mo because hotel a se papa ya ntse patela hotel mmuso o gamme ka competition tse kang tsa ba. I think eventually la ba sa nna go jala ha ya DPP ke mpake sa tsebe na ya hakae but yona taba ya DPP go tlo go tsa dikhodola tse laelang ha re sebetseng mmuso ola o ne mo go jwetsa hore mmuso e fitileng ya hampe ba tlo lokisa ditaba go really le how different anything on Facebook and everywhere go ba no believe go hle mmuso ntse tse di shebileng dintse di tsamaya hantle ge me mona ba le hlere go eletsa go mmuso go sa e mohlare o go ikeletse ka tsela eo African Media Holdings, Lesotho Times and Express Mahalefem. Di press ke mathe di press conference tse mmalonyana mo fetseng ka go thusena ka bobodu ka ditlokotsebe jwale e re ha go utlwa ntate matekana e karabelo o re ha e ba hona le dibodu go hlaiswe bopaki bo bonahalang batho ba pela ba tseba go nkelwa bohato e le na le bopaki bo jwalo se le lela ka la bo president ka pela mohlomphehi ho ka tlankele batho ba jwalo mehato e jwalo Kera no se le formantive lo ntshwarele ke kopa go wela ka tsele za ka tseng as dia ga ke ta go bontsha mona hore ne minister finance the whole minister o ngile tšhelete ka ke 3 billion 3.5 billion e sa fitiswa ke parliament ke tlolo ya molao go ne le se mo batletseng go kwala dieta mo tsete di sole re fitla re mo jwetse dintho tse tutubetseng tse ka pela mahlo ha tse ngata. Is that what he wants? Chelo na media o sompa o botsa for record ke a go a tja tshwele le ntse le bona ke sentse di etsala ka re system ena government le ntse le di bona tsela pele go yimpa ke ne ke re fela ha se le mefele fela ka re ka phulle because it tutubetse go how to parliament ka me go ile authorize ebe the whole minister of finance unga chelete ka 3.5 billion without who parliamenting molao go fitwe le mo. What do you call that? If I may ask, what do you call that? Then even the guys may have a program change people like I want to go position. You mean he is blind? No, the PM is not blind. Campaign sa Prime Minister Ndate Matekane
mabitso a tsana tlola ka go phana mo ile ba dileng ba ema ka pele mo mmuso ska wa le ka go parlamente a ska go ba le mmuso mme wa bona hore go a itjellwa mona go tsela parlamente a mmuso na go ana ga ba le mmuso ba go gana ga ena bao la tena la pela supile bana ba lebeletse hore mmuso tla ba tsa mo jala ka hale bona ba go ditse ke wa le mo ba ena ba le sa fa hore o lo tsa prime minister ba na ndati kampane tse tsa ha o ingela nga go tenda ka puso ka mo ya le bona le wis o ke na go tsetela fela net a gola putsa ka kore ABC e bona la ile too soft bona ho etsa la bone is your strategy le committee teng ha jolo bona ka tseba ABC ya pele ha ine tier wide was robust ene etsa mehwanto and stairways go tsekela batho ba sekisetswang e ka ba sebetsi ba di feme ka ba ga kgwebo ba dikoloi bona go etsa la jwa have you lost touch le mafapha jwalo sa tswa bona o finyane ba sebetsi ba di feme ba etsa mohanto but ka se ka bona ABC le too vocal ka taba tseno bona what is happening halele soft ya kana kana ya bobedi ke gore taba bo bodu le bile ka bona bona bo etsahala ke bona ka bona but le zane le ABC go bona to encounter taba ya bodu party se di bontsha go di tla etsa taba ya private prosecution go bona gore ba qosa batho ba mme mo boding bo jwalo ha ibe mmuso ona ka DPP sa etsi jwalo e tla iqosetsa batho ba jwalo ya go qetela ya mpale ha ba le executive ke la ho yena bobodu la bona la ba iswana ba tla go etshwa ena bobodu lo ka ha re tshulo ena le leano ka hodima ditaba tsa rona tsa mafetso a ABC ya go mind our own business ona le ditlhakana hlwana di ntlo tsebe tse rata mo hitolo ka mo go rata mo a jwale energy ya rona ka ha e hodima rebuilding na le ditaba tse dintse go sa di addressing ntse re ha maqhama le dinaha tse ka ntle we mind our own business by rebuilding re ile ga crumble go fihlella re hlile re ba flat on the ground and the strategy tse o rentsa re di sebedisa re batla party engwe le ngwe iketsetse approach tsa yona ha re etse le marata ka tsona re dutse mona ga se bopa strategy sa rona ra etsa revisit di policy re kopana le mekgahlelo yohle re hloka mo kopana le yona na le approach ya rona yo re le very confident o ha o fihla pele mane re tla ba ka go banna le basadi but we are doing it our way and as we are gonna give we are very confident ka di results tse ntseng re di fumana ha re ntse re bala le dipalo tsa rona ne re ka list mona le rona re le thata mola go ya go kae ntse re etsa rebuild our foreign policy jwang tabeng tsena tsa corruption re ntse re sebetsa le bomang re ntse re bopa tokomane tse etsang jwang ha re politics tse di teng tse tlwaelileng tsa hore you have to be on the radio and talk about those things go puedia we know they don't even make a difference go salary ya ntate mane ke apo ya mme mane dintho tse di ntse di le ka mo go di leng ka teng we believe go ditaba di tlamela di ke di approach ka tsela e fapaneng yes ge go go le tla compliment ha ke ila ka ba radio he le a bua motho ya Lesotho need change, real changes. Not the tabena go to 1993 sa le re enjoy ya go bua por he nye o buile radio nye o criticize tse mama dina tsa lefatshe a developing bana ba gona be ba kentse dikolo ba bile ba tswa ba lo sebetsa outside ha ba taba re sebeletse go builda Lesotho and we can le tšhelete ya moruo wa rona e ka triple go feta mo e teng go feta ha re ntse re dumella go ntho e nngwe le nngwe e be e hlaha Afrika Borwa tse ding di hlaha mo se go mawatle re a goka ka le tsetla skipa sena se setle se se apereng sa twaka o go beele sela mona le bona la mosadi ya ka gana ha le Lesotho ka mo aka go ka exactly the size swim a dire le tshaba se 2 million to tsohle tse re di rekang there from outside
until mentally re shebile hore it's fine to argue the radio and everywhere go pele di ata hore di kgeleke. Hey, we are dying rapidly. We need to change Lesotho economically. That's where we are trying to focus on. Yes, everybody in politics in tsa go ba vocal le tsa go se be eng. Basotho feel decision tsa hore the government e change le di entse ke Basotho le etsa le go. Ha bi da re hore ba ke ba utlwe ntho ba entse. But we are trying to build from a different angle because ene hore he bana ka bia bua ka parlamente. How does it really make? We have to emphasize so same matekane hore ka dipalo tsa hao tse ngata go kopa on that hle go consider go decentralize. The much as you want our government se me ha ka nepa ntweno a ekeletsa ma councilor a ekeletsa marena ana di baka a theolela di khofile tse re buang ka tsona ya ba di a bewa ka hara metsi mo okay go tloa le tlela go ya mafati go fitse for ke tse wena monna banka ba batho bana di khofu ba we don't care ona the benefit of ba RFP whatever the case may be. And we know police are going to be direct tseno batho ba no ba local mo ba fuele budget. We want to do that when we get there to government. But same is in government now. He can take advantage of I didn't to buy enjoy the service today. We are saying that. As they were okay, guys, Basotho ba hloka di basa ka selemo bonyane ba 300,000. Cost the way the percentage 300,000 ke bokae? On that, le ka deny la support seme it's fine. But in need to re hlola fela lo fana ka di pass. For Basotho ba ithambolang Africa ba go ba survive. We know that is true. That is why you saying sina lo ke pot isiga bona ka le Facebook ne ke arabe o sa sinyela ba honna ntso twe ha ga de seme ntse tsere hand. People are dying ke tlhala ka ntle. Kenang dipetlele tsinza bophelo ha hona dintho tse fanang ka di service. Everything is collapsing. It's a reality. Because on top of tender, the petite taro, on a little bit to the Biaga house, on a more the I'm telling you now, on a thing, we have Basotho who are suffering, we have Basotho who are losing their lives, not because of the truth, but because the government they face the responsibility or if it up the petite car. And now I go on, you look how John the door told it. But they are feeling that's really and it's a sizable number of people. They will make a decision one day. Ke hlokomela hore e kana ba mmuso hona tšhelete ona bale makhanselara a ntse a lla hona tjena ka hore ba so fumane ditšhelete tsa bona tse ba di fumanang ka moka dilemo tse pedi batho ba hekisitseng bo dikoloi tsa bona ba so fumane ditšhelete tsa bona le tabena ya contingent fund e mmuso so ntsong ka tšhelete ka yona e ke hlokomedisa hore hlile kana ba mmuso hlile tšhelete ha e kana ba hayo ke tlo iphumana le kae ke le naha ha re bona hore hlile tabena ya ditšhelete hlile ke tabe batlang ya lesela tjena hore kholo tse ke tlo bana le yona ha lona le mokga wa ABC le bona ka tlo ba boemong bo feng ha le ntse le sheba ditaba tsa lona ka mokgwa wa ditšhelete. Ya o tetela di sa le okay muso bisa le ya nere mais antense ha bua ka government you have to live up to the task you tshebeditseng batho go tlotlwa ba ka hara le matanyelo la rana Central Bank for the longest time ke batho ba tabe they really understand hore ba kene ka hara system sepheo sa bona ile go tlotla ba fihlela economy se tlameha ho inga from the simple point of view ile ga complicate ho ha from the simplest point of view ha Basotho ba tloang ba se mola ba dira qacha ba tseza diteng go bana go hawa every day ha every day
ha o sheba o tla bona hore o na le maburu a etsang ditene tse cheap Bethlehem mama ade le bona ha le serious ba ka blocka hore tšhelete o ka e bala ka dibilione tšhelete la tang ditene tseno ba motho di cheap tse rekiswa ke mahidi ya hae mona e be ka baka la hore ha o kgole tšhelete ngata o optela ho ya mo ditene di leng cheap ha re empower batho ba na ka ha re reka ditene ho bona ba tla etsa mohlalo monyane ha re bua ka ikonomi be di a potoloha ka ga bona ke yona tsela eo re etsang tšhelete ka yona buile ka diphano tsena tse re di apereng testa batho ba ka difemeng ana ba etsa diphano tse aparwang America the first world class ya naha in the world ba apara diphano tse rubuweng ke Basotho that we fail to do that to ourselves ha re ikapetse tsona ke re batho ba 2 milione ba Lesotho la bentse re fokotseya ka whatever the case may be o go tutuba la fela o shebe cost ya diphano tsena bele re di reka every day re le tšhaba tse 2 milione bele re di reka di tswa ho rona ha o file mo montso ha ba masimo re tlamang go hlahisa dijo teng o etsa le tshepene o thengile lentil ke ntho ile ba o first day e etsa ka cement believe me that import tsela be ka mpontsha na le lentil le etswa ka o hawa matoma ka every day and re batla hore re utlwe ka economic ha ile eng ha re ntse re la ka we don't have money fela esa circulate re isa Africa borwa then the government e nang le ditsebi tsa mahlale tse ka bomme matlanyane tsa moruo ebe o wela ka tekonya batho ba re letsang hore ba qabetse. And I think they are going to have the worst situation selemong sena se re tlo kena ho sona sa 2026. Ke shebile ntho tsena tsa Trump, ke shebile SACU e re eletsa budget e ngata haholo eo ha re tlo fana ka budget financial ye boholo ba tšhelete ka mona e tswa SACU na le letswalo nyana la hore SACU e ka nna etsa go mmuso no go itshwara go ile ha ba fane ka letho nna ba kana ba sa fane ka letho ke na go e ka nna o tla fumana hore ba tlo hlwa lo fitisa dikgakalo tsa ditšhelete ne ke mohla ba collapsitse gekgonne so taba ya economy e re tumelo ya go rona le tšhelete e tla tama o print from somewhere ana go eno dire tšhelete ke yone eno ya hore dikosene ke le senkenyana ho a tšhiseletswa dikosene ntshupise mo di etswang Lesotho re ha matlo makane ke batla re nka from the simplest things we take that money outside but we expect to have it money as a country ala hlono ona mo ABC ntse ikhathe ya tlola ka ABC thulana le bo mara bo kwana ya thulana le ka ithuletse ntse itsamela ka ntlo mo ntse bo ba ntse fumana le boeletsi real advices that is our business ha re announce na la batho ba ka tlosenyang ntho ne ba go kwalla le matla mo ntse re tsekela teng so we are really minding our own business in a way that people may not understand ale bo atenda pesa di Tare chulo ko ba ga pele. Dire le ka ba ntse ke damos.